Main ke Taman Kamal aja lah, mumpung lagi libur ya. Nih, mumpung ayah lagi libur, kita jalan-jalan ke Taman Kamal. Oh, ini yang namanya Taman Kamal. Iya, tempatnya bagus juga. Coba yuk ke sana yuk. Ayo kita ke sana, kita jalan-jalan. Ya, aku main ke ayunan dulu lah. Ya udah, hati-hati ya. Don, di sini aja ya, jangan kemana-mana. Ayo mah ke depan dulu, aku mama. Ya udah, ayo kalau mau ke sana mah. Ya udah main ayunan aja ya. Kita juga kamu udah balik lagi. Udah, kita langsung sini yuk. Ya, ya, ya. Atau ini kita ini nanti lu beli apa? Kopi-kopi kalau ini udah mau ngerokok. Yaudah gue beli kopi dulu lah. Jangan kemana-mana, di mari aja. Yaudah, jangan lama-lama lo. Ya udah. Cih, anak kecil lo no. Lumayan nih buat mangsa. Lumayan, gua lapor temen gua dulu lah. Ini lama amat yang beli kopi. Woi, di. Ada mangsa anak kecil, di. Mana? Sono, sono. Gimana? Sono di ayunan. Eh, coba. Ayo, Ini lu ngajak gua kemana? Beli kopi mana kopinya? ini kopi. Set, kopi enggak setengah. Mana aja mana? Sono, sono ada. Ya, ya, Ayo. Lumayan, ya. Tuh, minta. Bang, ngapain kemana, Bang? Lihat ayah aku mana? Oh, ini ngapain kemana? Aku katanya bukan. Stop yuk. Ayo, jalan-jalan. Ada bagus lagi di sono makan. Ada, udah, ayo. Terus Daniel. Ci, anak kita tadi kita tinggal di ayunan. Iya, takut nyariin doang. Ya coba kita lihat yuk. Ayo. Ayunan. Ih, jangan-jangan hilang. Neng, ngeliat anak kecil nggak tadi sini main ayun pakai baju biru? Nggak tahu, Bang. Ya, Neng, makasih ya. Iya, sama-sama, Bang. Aku sih kelamaan, muter-muter aja jadinya kelamaan, nggak ada tuh. Hilang tuh anak kita. Udah kita cari aja dulu yuk. Ini para jasa temen gua. Gua pengen main bola nggak diajak. Nyariin gua mah nggak diajak juga. Ntar kalau lewat rumah gua arah lu. Nah, ada orang tuh, coba kita tanya. Dek, Dek, ngeliat anak kecil nggak pakai baju biru? Terus ciri-cirinya kayak gimana, Bang? Ciri-cirinya pakai baju biru, tingginya segini. Kira-kira tahu nggak, Dek? Jangan-jangan anak kecil yang tadi main ayunan kali. Ya, itu anak saya yang pakai baju biru. Iya, terus kemana dia, Dek? Tadi dia dibawa sama om-om. Ih, kok anak saya bisa dibawa om-om? Jangan-jangan culik lagi. Tahu ciri-ciri om-omnya nggak? Ciri-cirinya orangnya pakai topi. Terus yang temennya pakai baju kotak-kotak. Udah, Dek, makasih ya, Dek. ya. Aduh, kemana dia? Iya, tadi hilang. Ayo, coba kita cari aja dulu. Om, ini aku mau dibawa kemana? Udah, ikut om aja. Udah Ini yuk. ntar mama aku nungguin. Udah yuk, ntar gua beliin es krim. Yaudah, yuk. Kok mama aku pulang aja lah. Aku cari. Jangan aku curi kayak. Ayo, bawa, bawa. Sabar aja dulu. Gak tahu ntar ada telepon masuk. Anak kayaknya mah anak orang kaya ini. Kayaknya. Namanya siapa? Bocon. Lu anak orang kaya bukan? Iya, ini apa? Bagus. Lumayan kayaknya ya. Target. Nih, lu tahu nomor telepon rumah lu nggak? Tahu. Tahu. Catat. Dek, catat. Catat. Telepon. Telepon. Enggak. Enggak. Udah nelfon ya, kali aja penting. Ya coba ya, kita angkat. Ya halo. Selamat siang. Apa benar ini orang tuanya Jojol? Ya selamat siang. Iya benar, saya orang tua Cocon. Ya, anak bapak sedang saya sandra. Anak bapak kalau pengen selamat, serahkan uang 200 juta. Tapi ingat pak, jangan bawa polisi. Iya Pak, saya akan siapkan uang 200 juta. Saya nggak bakal lapor polisi. Ya coba saya pengen dengar suara anak saya. Oh, bapak pengen ngomong sama anak bapak, biar bukti jelas. Nih, ngomong. Tolong lah, tolong aku diculik. Con, Con. Benar sendiri kan pak? Itu anak bapak. Yaudah, sekarang bapak siapin duit 200 juta. Siap Pak, saya akan siapkan uang 200 juta. Saya akan ke lokasi. Saya lagi ada di Taman Kamal sebelah pojok. Yaudah, terima kasih. Selamat siang. Nah, sekarang kita tunggu orang tuanya. Siap. Ayo, gimana ini ya nyari duit 200 juta? Udah sabar aja dulu, kita jual aja mobil, kita langsung ke lokasi. Ya, no, anak kita yuk. Ayo ono, yaudah ayo kita samperin. Lama juga nih orang tuanya ya? Saya kan anak saya. Oh, ini orang tuanya. Kalau Ini orang tuanya Jojon. Iya, benar saya orang tuanya. Makan dulu uangnya 200 juta. Anak saya. Ayo tolong, ayo tolong aku diculik. kalau mau serahin anaknya, serahkan dulu uangnya 200 juta. Dan anak saya dulu, baru saya kasih uangnya. Serahkan dulu duitnya, baru saya lepaskan. Udah, sekarang kita bareng-bareng aja ngelepasinnya. Ya, oke, Ya, siap. siap. Tuh, Tuh, anak lu. Bang, cabut. Ayo.